Ya, ikoragna bebe kokoa misy kokoa tsika ny resaka santé publique, ny resaka hôpitaly, ary indrindrandrindra ny resaka reto mivolagna hoe fa médecin, professeur, tsy haiko infirmière, tsy haiko infirmier reto nianatra 20 taogno, nianatra 10 taogno, nianatra 20 taogno, nianatra 30 taogno. Mafy ary mafy amin'ny vahoaka malagasy 30 amby 3 tapitrisa ny raha nandalo mandraky ty nandroany. Ikoragna koa tsika baka eo ny resaka justice, de amfarany agny misy ranga zay nikoragna tamin'ny radio télévision namagna, ny resaka fédéralisme. Hamaly izy za ampitandresiko nareo ninany alohan'ny za mamaly izy amy raha jiaby zay. Zay zegny raha koragnisitsika niany. Eto tsy mamoafo Tanimandry za, tsy haiko fa za zoky be za mananjanaka, za zoky be za mananabavy, ary za mananjafy. Naka olobeko fa 20 taogno magnano hoe loso. Koragna eto tsy agnavako ndre anao zovy, ndre anao zovy, ndre faly anao, ndre tsy faly anao, fa trop, vraiment trop ny raha ataonareo ao amin'ny resaka fahasalamagna, ao amin'ny resaka hôpitaly. Tsy niany, tsy nimoaly, tsy fakomoaly, ary tsy nihoa mare, fa ataonareo soma ny fiaignana zana-bahoaka amin'ny fiaignana andavanandra, ary agnanaovanareo kobay sagnatria ny vava ny vahoaka malagasy rehefa marary. Ny tiako aviagna azafady. Ny raha nisy tamy faraparan'ny herignandra igny tiaka niany, vraiment hoe mampiagnasaha anareo, mampatiagnasaha anareo raha ataonareo. Fotony nino? Magnano zay vahoaka bady loatra nareo, magnano zay vahoaka tsisy jery loatra nareo, de anareo mila magnano zay raha tianareo atao aminay. Azafady zalahy, tsy adala zay mikoragna eto, mivolagna eto, fa zay vahoaka karaha vahoaka jiaby. Anareo ne tsy vahoaka. Mais vous êtes tous des assassins. Et tsisy hoe Gérard Robic be fela-tagnana, tsy haiko ilafy, l'hôpital be, clinique, fa anareo jiaby fognosiny le mot hoe médecine, vous êtes tous des assassins et de pourrituran'olo anareo. Na médecin chef anao, na médecin généraliste anao, na médecin spécialiste anao, na professeur anao, je m'en fous, mais vous êtes tous des assassins et de la merde. Fa ela za teto nivolagna raha io, fa ela rango tamy fotoagnan'ny radio sy ny ravalo sy ny forongony, fa ny l'hôpital aminay Madagascar ao, hôpital des assassins. Fotony nagnino? Tsy igny za raiky raha nandalo tao namonoanao olo. Tsy igny za raiky raha nandalo tao
Narinesagna fatin'olo amy l'hôpitaly. Ndre izy magnano zegny, afa aretigny grave. Fa hita hoe fa aretigny nazy ty zegny. Fa ny mampalahelo, ataonareo velotegna hamilomanareo tokantragno ambady amanjanaka anareo ny fiaignam-bahoaka magnatony l'hôpitaly. Tsy haiko ino avetsika mikaiky izy l'hôpitaly. Non, c'est vrai. Za magnontany tegna rangony moaly fako moaly hoe mino mo aminay Madagasikara agny ka igny hoe hôpitaly. Aminaka ohatsy l'hôpitaly. Fa cimetière. Anao koa fa tia faty faregninao fa anao tsy amifara. Ndao l'hôpitaly Madagasikara fa anao maty bonheur. Maty bonheur. Parce que ce sont des assassins, oh. Aïe, zala. Anao maregny ro. Nahazo matériel. Nahazo zegny hoe avy amin'ny fagnapiana zegny hoe ho an'ny l'hôpitalitsika zegny hoe nahazo appareil manara-penitra ty manara-penitra anareo ty maverijery-poly anareo jiaby. Oka zava ankoragno. Mampiteny raty za andro Ramadany anareo. Fa aloha za hiteny raty tsy magnino. Ifeko dambana kamin-dragnahary. Fa raha ataonareo grave. Grave. Ary rô professeur, ary rô médecin, ary rô tsy haiko infirmière. Mais attends, wow. Tsy ndraiky tsy ndroe. Fa tout le temps. Zegny fo raha regninao koa l'hôpitalin'ny Madagasikara. Negny ma zegny? Naty ta l'hôpitaly. Negny ma zegny? Naty ta l'hôpitaly. Boko le grave aminareo. Ry sasany boka professeur nianatra ta Bordeaux. Professeur nianatra ta Suisse. Andafy tsisy docteur na professeur mavandy. Ambaraza eto anareo volana nianatra tandafy momba médecine. Ambaraza eto taia l'école nianaranareo nanaovanareo stage tandafy ke hoe mavandy le médecin andafy. Non, za nahita parce que za niaigny amy raha zegny. Contraire hôpital andafy, le médecin, le professeur andafy, contraire ro magnatogno anao marary, ro mikoragna aminao amiable, avec tronc de dons et la vérité, que de la vérité mbarondrono. Tsisy miolakolagna, atsika io baka, atsika stimatonareo rombotromba. Atsika io baka, zay fo. Zegny médecin, zegny professeur, zegny raha nianaranareo soi-disant 10 ans, 15 ans, 20 ans. Aminaka nareo mivanga diplôme. Diable! Na zovy anao na professeur anino anao na médecin anino. Anareo de Madagasikara mivanga diplôme. Io arety problème nareo fividiananareo diplôme ty. Anao koa fa bady volagna za bady. Anao zay ndi koragna aminaka resaka aody. Zao za bady. Fa anao koa ndi koragna aminaka resaka câble, resaka informatique. Atsika fampitana. Parce que eko, fa anareo nivolagna nianatra tandafy, za diplômé, za généraliste, za spécialiste. Mihina volam-bahoaka raha ataonareo. Za neteto voatsena. Tamy début d'année, donc zegny koa tsy fin d'année zany koragna teto. Taminay tamy Mbaribe nitondrako koragna raha io tamizay. Ary nanetry ministère ny fahasalamagna za tamizay. O zala, trop loatra raha aminay Mbaribe hoe. Izy koa raha ataondreo docteur tsy haiko docteur tahiny na docteur roa aminay ao. Grave.
voatsela koa za teto ny koragna l'hôpital be aminay ao indiscutable Ambario be. Nitandrignesanareo nagnano descente anareo nizanareo tsisy olona napidriky blé na eau de javel l'hôpital. Manana institut Pasteur atsika anareo nirendra nahazo fitaovagna vaovao ny institut Pasteur tralala fahasalamam-bahoaka tsy miova. Tampoko anao mandeha médecin mandeha l'hôpital tapitry ala fanagnanao tsisy fizovagna fahasalamagna tsisy anao igny io somendro atsika io akarakôry mais zao docteur ino zegny hoe docteur atsika io baka madamo atsika io baka ramose atsika io baka mbola magnano zay hoe miandry kely le valinay analyse. Non mais franchement mba karakory nazao nareo diplôme nareo tamy l'école médecine nianaranareo hoe miambigny na iny koa nareo tsy miambigny résultat étude nianaranareo. Mba maro pays africain misy docteur misy professeur misy spécialiste fa ntsika oa zala grave naka ambarako la vérité a Madagascar anao koa fa nanonga l'hôpital ndo mizava sandro menuisier mamboatra cercueil-nao dès le début. Non sérieux raha ambarako anareo zegny anao koa fa docteur a Madagascar docteur koa vola amidira l'hôpital anareo fa izy ty volagna la famille anareo an-tanàny amboara sandra cercueil nany parce que ndeha tondro cobaye médecin professeur amitsika agny ce sont des spécialistes une cobaye fa ohatsy tsisy le vrai médecin professeur zegny fa keny professeur anarigny to paix à son âme Zafelbert ndraiky raha tsy mamanga point niala après ni tsisy que de magouilleur afaroe zegny edy professeur nisy valeur tamitsika to raha tsy mamanga ndraiky Zafelbert paix à leur âme fa niala zay mon œil que de professeurs des assassins, des médecins assassins, infirmières assassins. Vous n'êtes pas honte. Anareo tsy megnatra. Niatra tandafy. Za niatra ta école médecine be felatagnana nagnano 10 ans, nagnano 20 ans. Maladie tropicale tsy anareo. Maladie tropicale tsy hainareo. Tanareo za iska mandeha médecin naka tsy professeur amita za médecin naka vazaha 100%. Za koa fa mivola aminazy docteur za andeha manao andeha bled firy semaine no firy mois no ay za mambare za 2 mois 1 mois et demi 3 mois itsy mianatra momba ny tropical maladie tropicale fa izy bon izy amboariko ordonnance-nao apetrako amin'ny accueil ao mandalo avao alevanao de alenao ody andesinao tout ce qui est anti maladie tropicale ataony amin'ny ordonnance aleko amin'ny pharmacie za mi voyage zegny eko médecin ary za sura fa akamaroany médecin jiaby andafety magnano karaha zegny indro hoe ino aody tokony andesin'olo ty ino aody ampiasain'olo ty izy andeha amin'ny pays tropical parce que indro hoe ino le maladie misy amle tanàna amle faritry anareo
zeky ely karaha iny zalahy tsisy alahelo anareo tsisy hinakinaka anareo fa de tegna hoe tsy nasianareo valeur ny zanaka malagasy manompoko zao nareo mantsintsiny vavanareo hoe sotoavina ta gueule fa tsisy sotoavina zegny aminareo que des hypocrites. Ino idiran'ny gendarme agnatin'ny raha karaha regny? Ino itsanganan'ny gendarme en même temps PA mivaniagna anazy? Mais vous êtes malade. Tsy haiko marary. Déjà fa nadosonareo fahignana nane zegny ny tegna mary. Nadosonareo fahignana azy igny. Zay tsy faly aminareo médecin Girard Robiky mamalia zafa zegny nadosonareo fahignana. Am tsy fahaizanareo. Vous êtes vraiment con et couillon. Anareo tsy niteraka. Fa nareo koa niteraka henareo marary maty zanaka zegny. Koa fa tsy henao le raha. Tsy mamegnatra ny vola raha ty tsy haiko fa mizava dokotera hafa. Nefa malo. Fa nareo trop tia loatra voninahity zay problème nareo. Tsy vitanareo trop loatra tia voninahity tia pesosy. Zegny mampivolagna zay ty sanandry. Ro ministre tsy haiko ministre nindro. Maro aminareo fa volaniko asa io koa fa tsy nareo midemissione avy. Maro ny manampahaizagny, maro ny mahay raha, maro ny mavita mitondra zoy. Fa aza ataonareo kiakamakama, ki kamkamarady, ki copain, copine, songisongonareo ry, amiagna place aty, amiagna place ary, nefa ny asa tsy hainy. Mais oui, za eto mialerte tsika malagasy jiaby 33 millions tsika za mialerte nareo fa izy koa resaka justice hôpital on est tous dans le danger. Zay raha mbarako atsika vahoaka malagasy on est tous dans le danger, ni justice ni hôpital, c'est-à-dire la santé. Non mais franchement, mampatantegna hoe olombelogno anareo. Olombelogno anareo. Aboko anareo sasain'olo sasany eto, anareo meloko, gadregna, sambory. Mais vous êtes tous des cons, des imbéciles, les professeurs et les médecins. Arro professeur, arro médecin, médecin chef, médecin. Io ny problème tsika Madagasikara volanko aminareo, fiera nareo hoe za fulany, za rayano. Non mais franchement, et le pire, anareo magnano olo tsisy jery. Anareo edy nagnano sensibilisation tamy télévision, tamy gazety, tamy Facebook. Oui, rehefa misy nendra nino zay akomba olo, ka hitanareo fa misy rofodrofo rabe, magnatona l'hôpital. Magnatona l'hôpital olo vonenareo. Zaza igny koa tsisy raha mirofodrofotry taminany. Tsisy signe araiky na bouton raiky tamy zaza igny, mandeha ampiadanana izy. Et pourquoi nareo mandeha mamorogno fa? On poxe ni singe les rats. Mais faut arrêter.
Zay ne volango aminareo médecin pourri aby reo lo professeur pourri aby reo niantra kobay anareo de olombelona gnanaovanareo izy karaha ataontsika amy classe de 8e 7e 6e asegna mitondra valavo ndraiky kobay à l'école ampianary io tapagna votraka ty ary gauche zegny ataontsika Madagasikara ao kobay on a des médecins professeurs de kobay atsika vahoaka amizay tondro izy mampalahelo zala olombelogno anareo za koa nanagna niampy areky antagnako atsika vahoaka malagasy 33 millions ampy atsika madamo igny ataotsika autopsie zaza igny aleo ataotsika autopsie zaza igny atsika gn'alabaraka ro ataova autopsie zaza igny atsika za hoe nendratsiko akombanareo io nagnino tsy babanareo ndraiky mamanareo ataonareo nendran'akombo fa zanakan'olo izy amizay zanakan'olo toka non mais franchement ataovanareo autopsie zaza igny zay raha angatako mialatsigna aminao président ataova autopsie zaza igny ary azambela manginy fa trop loatra raha ataondreto ministère pourri reto tsisy mba ministère mariny va c'est normal ro Facebook ro gouvernement desiny le zala io PM io gouvernement Facebook ke sotoavina anareo mamono olo famonogna olo koa karaha igny nataonareo tamin'ny anabaviko trois fois nangatraka ny volagna médecin taminay tambario be hoe alfasa izy évacuer la Réunion na Mayotte na tam France nambela anareo nandaizy tsy nambela nefa ny docteur fa mivolagna hoe alifasa izy na ino tsy nambela anareo nandeha ino raha nataonareo nabafy tam 1855 to docteur baka Tananarivo tany monsieur Dona soi-disant najotsonareo aminay to nidriky taminazy tam 1855 ndeha raha nytiberiny docteur Dona izy tao tsy hainay rebaka izy misy justice aia la justice anao faniry soa magnano babababababa io aia justice nao io ty zo io nandalo rantsaky ty anao justice ty ino raha ndeha volagninareo zo io ataonareo ino olo jiaby nangala ndraiky tamy zaza ty tal'hôpitaly na ino tsy ataonareo garde à vue fa ziny koa nagnandragna volamena na hoe nivolavolagna anareo amy gouvernement ty pira ke raha nataony raha zozo ataonareo sambory zegny hoe karaha ty fa ny mamono olo amin'ireo hôpital non oh libre parce que c'est cimetière pour les peuples zaha raha ataonareo zandrolaiko Paolo parce que ny volagna raha tsy nanjary nataony maître iantra amy raha tsy mary andeha atao percussion samboriny Paolo mais non mais franchement zegny raha henareo nefa raha tsy nanjary zegny edy nitakine nagnatsone raha zozo sy miforogny non mbola rythme igny koa ataonareo zany niantra droit zany présidentiny tsy haiko niny tady Madagascar vous êtes tous pourris
Gouvernement rango premier ministre jusqu'à mon ministère. Que de pourris. Que des assassins comme les médecins et les professeurs. Ni entre la loi, ni entre la langue. Oh, ça c'est oui. Ouais, ni entre la langue, notre justice, tu le nom ton raïs. Normal, nous, quand nous le disons, bulldozer, sur un nom gauze. Attends, un homme pour faire une hin. Ou le corps, rat sort, v'là rosé, rat, jusqu'à me dire. Quelle sourire naïve. Mais bien, ça. En tant que non ministre de justice. Mais la boire alors la vérité, rien que la vérité ratée. Arrête votre psy les âges. Oui, t'en bas wak. Zavatika izwe, ni akumba zing. Akumba dadala inaro. Ayazala. Sutoavin. Reng fangajanganaro. Sutoavin karareng. Ulumbelo. Atonaro karareng. En plus, Zaz. Non mais franchement, ratonaro tsy manjary, arrête naro, professeur, oh médecin, oh ti. Vous êtes des assassins. Pire que trompe. Si tu encore trompe, mbaeko. Faut qu'on naro. A Madagascar, vous l'avez naro. L'hôpital amtikagne, cimetière. Organisation zéro, que dalle. Rana tonaro iny mga marigny raha volagniny colonel Patrick tamin'izy tam voalohany le fataty izy nivolagna Gérard Robiky hoe niboaka baka ny marigny. Hôpital Gérard Robiky nambarany colonel Patrick hoe misy raha ça va pas maloto même izy ataoko hoe agnatiny fa izy fa nivolagna fa ni alerté pourquoi nareo tsy nagnano audit tsy nagnano descente justice. Jaune revendait un des arabes parce que quand tu sur le matin naro tsara magnandra naro miambi misy le mat je naro vont magnano mitsanga des hypocrites fa lera ndilingilingi agnaraka président de gauche à droite anao mahita ro reto donc honnête impeccable asandro amin'io tsy vitandro tsy haindro tsy ataondro ino ma raha andeha anaranaro président izy magnambaranaro mazara izy koa managna garde du corps nan personnel anaro mandeha ino ora sasany zay nandeha France jusqu'à me dire cabo nandesina tran dire cabo justice plus izy ministre de justice tsy hitako nino diany ta France nde justice tsy voafenao anao mandeha mikoragna resaka visa zay ma territoire anao visa. Non mais za mangataka aminao monsieur le président mais respect mon colonel angata topsy za zagny atsika iza tegna angatapy topsy za zagny allo fampizaha eto atsika en plus sotoavina gasikara zay boka mivolagna sotoavina karaha migakarano aminay olombelo kofa rebaka gasikara aminay agny ampisegny sasagna zaza iny tsy nampisenareo zaza iny tsy nidiovinareo non zafady za tsy magnapiragna olombelogno amy biby ary za tsy magnambany fatiny zaza igny fa za hitanareo manafinakantany io tango talohan'io babany
babany tango an-tany io narary izy zany kaiky vétérinaire avy lagny vétérinaire impossible direct vétérinaire igny vola aminaka tsy possible ty monsieur zany andeha amin'ny SPA volaniko tamin'ny SPA ateriko aminareo aty la olo ty fa za mezanareo même race que lui zany amezanareo amizay tango même race tsendriky miala fahignana vétérinaire igny fa mivola impossible zany andeha amin'ny SPA nateriko tagny zany adio biby fa nareo olombelogno zala nataonareo pire que le biby mialatsigny za tsy mampiragna ny maty amy biby za fa raha misy volaniko tous les 6 mois za magnano contrôle tango amy vétérinaire aminay eto tous les 6 mois magnefa lafo za aminazy io tsisy raha tsy andaniako vola aminany nefa nisy tsy ampidiriko an-tragno ary izy tsy midriky an-tragno ndray forcenao izy miboaka fo izy miamby anao varavarana fa olombelogno nataonareo franchement pire que biby koa nataonareo igny leran'ny président mandeha nareo 15-20 30 délégation ino dia nareo miaraka amy président mandeha ivelany anareo ma niinvitegna anareo ko tsy niinvitegna président fa invitegna le reste porte bagage à main ty lingilingy baka atao hoe loso agny magna shopping asandreo tsy haindreo asotoavy non mais anareo mamodia vava volagno fermez vos gueules salut Douglas non mais trop anao mitsy faniry soa ny lingilingy nagnano vavabe tsy maintsy atao ny fitsaragna izany nagnano ny fahafatetsany ranabavy ny donia mandre-piadanina izy ny raha nataonao zio faniry soa barazabaka ny raha nataonao en tant que anao ministre en justice anao ny vola fa niatra lalagna diplômé amy lalagna nino bulldozer soranao karangozy sady tsy vatagna tsy bika tsy tari non mais franchement et en plus misy gira robika anao misy laboratoire ao manara-penitra ho anao zay laboratoire ao managna institut Pasteur atsika fa des années nanagnatsika zegny analyse 72 heures après anareo fa mivola hoe ty analyse nareo fotolagelolo koa fotolagelolo fotony fa vita fandivegna le zaza io nareo vola fa ty analyse est antsoro ko nareo mianakavy beza ho témoin ho izy créole maizy 72 heures après ninolo anao midriky l'hôpital marary direct fa analyse quelques heures après ty analyse bon anao ty voraka non amitsika 72 heures fa misy leta mandevigny anao tampoko aboakaboko analyse vendy vous n'êtes pas honte sa marandragny kaiky docteur anakany volagna zo c'est grave nambarany et vous avez raison azoko be nambarany c'est grave depuis samedi dimanche
Et ce lundi aux izy anareo va misy non mais attends, io faniako dès le début. Izy koa ministère stratégie agnatin'ny gouvernement lakotiny tana izy io tsy maintsy potendreo le ministre, parce que ministère santé ne baka amin'ny adeko agny raha napavy io na fa 2 fois amin'io nareo namotiky izy. Io le volaniko aminareo lakoty edy tsy fisianjetsika atsika tondroko bay atsika vovonendreo polien fa nareo koa namono zanakandreo Tananarivo nany rabe zany ay betibetiky tribunal, betibetiky fisambora, betibetiky ro foiky mera atondro ro boko magnasary volagno fa atsika ne malagasy regny any Madagasikara ne regny any zay hepaka vonenareo tofiko zay vonenareo zegny le tadiavanay le décentralisation. Anareo mahita ministère stratégie ok lakoty temboe ndrenao vo midriky amitsika agny amy lakoty na toliarana tamatavy na fianaratsoa na mazonga midira bureau boka anao tsy mita jo na i mboty na i soaravo na soariziky directrice et directeur telera koa wala kinigna wala resy dada regninregninao bureau anareo nde nareo mandeana mianatra amy la lune mpodiana Madagasikara fa nareo tsy mety mahazo place parce que tsika tsisy je ary io le volaniko atsika lakoty on est des cons tsy mety tonga saigny. Ben oui, tam Covid-19 igny ministre de santé à madame natondo karaha io ne ndraiky nataondro hevitry nagnatsogny izy ro nagnapetraka olondro aodiny Covid-19 tsy hitanao nandeha matériel jiaby ny Covid-19 tsy hitanao loso 70 pompiers azafady 70 ambulance namiany chinois tamin'ny adiny Covid-19 tsy hitanao mandraky tiny any 70 ambulance nasitsika tamin'ny Covid-19 tsy hitanao parce que le zanakany lakoty ministre ny santé nadoso raha jiaby roso fa ziny koa tsika lakoty nagnaziny ohatry zay nareo fatalazoly mbola tsy avijery atsika zala tsy avijery eto tsisy resaka tribalisme eto tsisy resaka racisme anareo koa mampanonga le volagna anareo hoe sotoavy ampiragna jiaby izy boka io nakatsy avozoko faly ro mamalia tsy faly ro za miamby ro mamaly ary président ampanjaka jiaby eto Madagasikara zay fidy anao kenao vola fa hoe président ampanjaka jiaby a Madagasikara taia zay fidy anao nimpiagna na asiagna fividianana ny ampanjaka tsary nisy hoe ke fividianana ny ampanjaka be ny Madagasikara zegny anareo topiny nagna autoproclamation anareo topiny fa zay kaskadalenareo zay hempaka ndraiky amy toetry ratsinareo nasianareo aja ny tany masinay nandeha nidikidikafinareo nasianareo aja tany masinay ndeha ampidirinareo lambo nefa nareo ary andohala ry tsary nampidirinay benginy ondrikondry fa maninonay ndeha tarimigna lambo fotony nay nino nareo nino raha jiaby zegny aby mibaribary zao io be tampikandiny sady mamegnatra marary
mafy ane raha ataonareo zay io fa zay fa tonga saigny heureusement zay fa tonga saigny ary ho tonga saigny plus que 2025 ho avy plus que tam 2025 fa tonga avy any saigny ho avy zay he amin'ny angaly tsy miaro koa zay raha tadiavinareo misotoavigny nareo io ohatsika malagasy araiky zay zanakane voninareo l'hôpital ndre tsy ampisehinareo farafaratsiny tsy diovinareo nefa ny babanareo dadinareo reninareo maty a costume cravaty nefa maty velatra gny bony tanàna io ho avy zay heza la tianareo tsy tianareo takine arapetraka anay io état fédéral ndraiky décentralisation io anareo koa tsy faly miala mangatah indépendant aza miaraka aminay fa Madagasikara tsy taninarivo za raiky korana igny za boka io amy faraparany ary ino zao raha ataonareo ino zao cinéma andeha ataonareo amy raha nahazo tsaiky igny mampalahelo maty tsy amy lera le zaza anareo tena agnano anniversaire firy zanakanareo vangoena arety kibo vangoeny fatifaty to lingilingy anareo jiaby mitondra zanakanareo nandeha laregny ao mbola volam-bahoaka volam-panjakagna na efa zanakanareo nandesiny laregny ao Maurice nitahagna fa magnino koa fa tsy vitanareo alifasa le zaza mandeha ivelany zanakanareo nareo mangala volam-panjakagna mandeha magnano évasion zanakanareo aivelany fa zana-bahoaka non amy lareba koa io mahavanao sa io zanakarenao antany ampalahelo mafy ko raha mahazo atsika fa tsika tsy mety misy jery atsika tsy mety misy jery asasay agny Luc Hervé zandre io mahavanao ro io zanakandro ndray tsy zanakandro fa io koa fa raha tsotsiky kararo tsy mamboy kararo malaky amindro mahita vola mitapim-bola panjakagny mahita jet privé mitondra zaza re mandeha Maurice fa io koa zanakalakody taimboay nareo mbo io mbo lafinareo tanimbara lafinareo lavania lafinareo raha jiaby azy ty fa tsy vita tamiko zanabo koa zay aza lera io fanagnana amizay lany anoigny amizay slaka mipaka amy janty mampalahelo tegna mampalahelo zalahy tsy haiko anareo nateraka nino tsy haiko anareo niteraka nino Patrick fa nagnano alerte talohany grève 2025 colonel Patrick misy raha tsy manjary amy Gérard Robika hoe misy zegny hoe amy Gérard Robika hoe memo izy topiny agnatin'le affaire pourquoi nareo tsy magnano audit pourquoi nareo tsy nagnano enquête non zio tsaiky maty agnano sary jotra a Gérard Robika ro gna cinéma zay boka raha endro cinéma andeha gna cinéma nero zao iboko nino efa mandeha fagnadiadiagna karaha ministère ny intérieur andritra fagnadiadiagna tsy haiko nefa jusqu'à zao wow grave fagnadiadiagna nareo tsy mety vita ty non mais franchement président Michael changer équipe nao fa tsy mamango aboko no changer équipe au président aza mipody eo 29 ro adoso io jiaby jusqu'à midiry kabondro amy forongony jiaby fa tsisy raha pare tsisy jusqu'à amy premier ministre jiaby poa oeraoerany be manditra raha zozo nefa ny teony
tandafy taty ry faniry soa zay tsisy tsy volagna tsy natao raha zozo tsisy tsy volagna natao raha vatomanga tsisy tsy volagna natao tsai kristan izy navy eo namely tegna bravo ikalaso azao vidora normal anao asasa saintia anareo ny mitakaraka olo agnasanareo baka zao anareo vola amy bazary andeha ititezinareo velitegnan'olo aminao olo baka anareo maso pesosy zegny koa nataonareo reto 29 soi-disant ministère mampalahelo ke eto za miangavy anao monsieur le président resy ny adida mandraikitrinao ataovy autopsie za zay eto atsika mizaha le vrai résultat fa zay kazakadikadalenareo ndraiky analyse pourri 72 heures après oka tsika fagnaja zalahy oka tsika fagnaja tsy aviany raha ho grave fa mahampy zay la guerre Iran io tsy aviany raha grave oka tsika ifagnaja fa zato soma fagnina vahoaka ary zegny amarango koragna ty ry vahoaka malagasy atsika lakoty on est en danger na en santé na amy justice boka fahelatsika en danger fahelatsika natondroa arabika amy trotro zo koa atondroa koa amy santé amare ampidindroa koa population baka maromaro maty atsika côtier zay boka mila atondro anjaranareo mandiniky fanjakagna isany nareo gouvernement tsy haiko 29 vandivandinareo io que des abrutis